Сыктывкарысь Александр Лыткин да Галина Данщикова быдтӧны куим детинкаяс и ньӧти оз жалитны, мый лоисны уна челядя семьяӧн. Дерт, мукӧд дырйи пӧ абу кокньыд, да и сьӧмыд уна колӧ, но ӧтлаын став мытшӧдсӧ позьӧ венны. Елена Хозяинова аддзысьліс шуда котыркӧд. Никиталы 11, Славиклы 8, Янлы регыд 3. Кыдзи став детинкаыс, найӧ радейтӧны вильшасьны, но мам-батьлысь кывзысьӧны. Мама очень, конечно, ждала помощницу, девочку. Мамыс, дерт, виччысис отсасьысьӧс, нылӧс, а ме ог майшась, менам футбольнӧй команда быдмӧ, чери кыйысьяс, тшак вотысьяс. Мы не думали, конечно. Ми, дерт, эг чайтӧй, мый сӧмын зонкаяс лоасны, быдӧн вӧсна нимкодь, и ньӧти ог жалитӧй, мый детинкаяс. Аддзысисны эз прӧста, лыддьӧ Александр. Томиник нывкаӧн, коді локтіс Сыктывкарӧ Кӧрткерӧс районысь велӧдчыны историк вылӧ, пыр жӧ аддзис сійӧс, казяліс медводдза лунсяньыс. А у нас очень интересно получилось. Ми тӧдмасим клубын, йӧктім ӧтлаын, и стӧч во мысти сэні жӧ паныдасим, кутшӧмкӧ гаж дырйи, и тайӧ вӧлі миянлы пасӧн, сэксянь ми век ӧтлаын. Лэптыны кок вылас ыджыд семья сьӧкыд, но бать-мам оз шогсьыны. Федеральнӧй да регионса мам капитал вылӧ ньӧбисны патера. Государство отсалӧ, но зонкаясӧс содтӧд велӧдӧмыс лоӧ вывті дона. Школьникам они оплачивают проезд. Школьникъяслы мынтӧны туйсӧ, быд тӧлысь воӧ 500 шайтӧн. Быд тӧлысь мынтӧны коммунальнӧйяс, быдӧн вылӧ воӧ неуна сьӧм. Но окота эськӧ и спорт, и содтӧд велӧдӧм вылӧ, сьӧмсӧ мед унджык сетасны. Ыджыд вокъяс школаын велӧдчӧны бура, неуна спортӧн вӧдитчӧны, но ёнджыка радейтӧны компьютер. Кор быдмасны, лоасны программистъясӧн. Мам да бать, дерт, ошкӧны, татшӧм профессияыс век ковмас, но колӧ сӧвмӧдны асьтӧ быд боксянь. Финансовая грамотность. Сьӧмӧн вӧдитчыны кужӧмлун, лего, мача хоккей, футбол, миян радейтана ворсӧм Майнкрафт. Александр Лыткин да Галина Данщикова ассьыныс опыт нажӧвитісны нин и дасьӧсь юксьыны мукӧдкӧд. Семьялӧн гусятор — ӧта-мӧдӧс пыдди пуктӧм, радейтӧм и, кыдз позьӧ унджык кад коллявны ӧтлаын. Елена Хозяинова, Алексей Корчма, Олег Костромин, «Юрган» телеканал.